Koncern Amazon planuje zainstalować na orbicie ponad 3000 satelitów, by zapewnić powszechny dostęp do szerokopasmowego internetu w tych miejscach na świecie, gdzie obecnie nie jest to możliwe, poinformował koncern w specjalnym oświadczeniu. Według agencji Reutera, w ramach długofalowego projektu Kuipera na niskiej orbicie okołoziemskiej ma powstać konstelacja satelitów, które zapewnią szybką łączność szerokopasmową z niewielkim opóźnieniem przesyłu danych. Agencja zwraca uwagę, że w plany koncernu ma być zaangażowana należąca do Jeffa Bezosa prywatna firma kosmiczna Blue Origin. Projekt Amazona jest jednym z kilku przedsięwzięć dotyczących stworzenia globalnego internetu satelitarnego. W lutym tego roku Airbus i OneWeb poinformowały, że wystrzeliły na orbitę 6 pierwszych z planowanych 650 satelitów na użytek własnej sieci. Ukończenie programu planowane jest na 2021 rok. Firmy planują w tym celu założenie pierwszego na świecie wysoko zautomatyzowanego zakładu masowej produkcji satelitów za sumę $85 milionów. Inne firmy nie pozostają w tyle. Wspierana przez L'Oréal Space firma Telesat planuje uruchomienie własnej usługi internetu satelitarnego w oparciu o sieć 300 przekaźników w 2022 roku. Prace w tym zakresie prowadzi również należący do Elona Muska SpaceX realizujący projekt Starlink. Waszyngtońska firma Leosat twierdzi zaś, że podpisała przedstartowe umowy na bezpieczny przesył danych swoją siecią satelitów na sumę ponad $1 miliarda. Banki, operatorzy telekomunikacyjni i rządy mają zacząć korzystać z rozwiązania Leosatu w 2022 roku. Obecnie internet satelitarny oferuje już firma Hughes Network Systems, jeden z inwestorów OneWeb, lecz jej sprzęt wykorzystuje wyższe orbity geostacjonarne. Póki co światowe korporacje wydają miliardy na satelity, a planeta pomału umiera z zanieczyszczeń, ludzie umierają na przeróżne choroby, na niebie widzimy chemitrale, w sklepach mamy genetycznie modyfikowana żywność, a do tego jeszcze wojny ekonomiczne i skorumpowane ogólnoświatowe systemy polityczne i teraz te satelity do kontroli wszystkiego.